Let's have fun together. Yay! Ya, daudaun ne'e ita iha fatin ne'ebé mak furak hela, fresh, iya, loos, ho iha Farol. Fatin ne'ebé mak, iya, iha Farol, fatin ne'e kapás duni. Ba maluk Happy Weekend sira ne'ebé mak hakarak enjoy ita-boot sira-nia weekend, mai iha fatin Farol, eh? Farol ninian. Iya, so, besik iha Ministériu Turizmu nian. Besik iha, iya, iha Ministériu Turizmu nian. Turizmu nian. So, iha ne'e hanesan ita sente hanesan anin fresh loos. Sin, mak ne'e. Ya, weekend ne'e ita tenke refresh our mind, husik hela ita-nia problema husi sesta, husi segunda to'o sesta, ita kole servisu, eskola. Mak ne'e. Di'ak liu ita mai refresh ita-nia mind iha, iya, fase kakutak, ya? Fase kakutak, iya. Refleksaun ruma. Ya, weekend, halo refleksaun ruma iha fatin ida-ne'e. So, ha'u hakarak lori Happy Weekend sira, maluk Happy Weekend sira hotu-hotu atu la'o hamutuk ho ami, iha susu nafatin hamutuk ho ami. Ya. La'o iha fatin, besik fatin ne'e, ou haree iha tasi, ya, anin fresku sira buka anin fresku lai. Let's go, let's have fun together. Together, yeah. Let's go. Yay! Yay! Ih, ha'u sente hanesan ne'e. Kayaknya mau hala'o uluk lai, iya, sai. Oke, uluk mak tuir. Ya, ba maluk Happy Weekend sira, fatin ne'e kapás loos. Sá hetan anin fresku, eh. Iya, mak ne'e kedas. Ya, oke, ita-boot sira iha uma de'it. Fresh. Bele mós hola anin fresku iha ne'e. Ya. Nunggu sente hanesan. Ini like a baby. Oke. Nih. Let's try this. Oke. Coba halimar took, coba. Yes. Let's go. Satu, dua, tiga, empat, satu, dua, tiga, empat. Ya. Woo! Yeay. Happy weekend! Let's have fun together. Yay! Yay, ba maluk Happy Weekend sira hotu, duké ita-boot sira gasta osan barak ba iha rai-liur, uza ita rasik mai promove ita-nia turizmu rasik tanba ita mós iha ambiente ne'ebé maka furak tebes. Ba ita-nia maluk Happy Weekend sira, labele soe lixu arbiru iha fatin ne'e tanba ita-nia Ita tenke hadomi ita-nia ambiente, ba lixu sira ne'ebé, Happy Weekend sira ne'ebé hakarak mai vizita fatin ida-ne'e, ne'e hakarak han, buat ruma robichado ruma. Sin. Ita-boot sira bele rai, ya, tau rai, ou tau plástiku, ou tau lixu fatin, lalika halo ita-nia ambiente fo'er. Tanba ita tenke halo ita-nia ambiente ne'e fresku nafatin. No mós halo sira lalika sai matak no buras liután. Buras liután. Yeay. So, okay, let's go. Oke. Hei, ha'u tau fali liu sini. Ih, ha'u sente hanesan kalan hanesan ne'e mós ha'u hakarak nafatin iha fatin ne'e, tanba fatin ne'e kapás loos. Fresku tebes, eh? Ita hanesan hakarak nafatin iha ne'e, hanesan simu nafatin anin fresku, lakohi atu fila hanesan. Fatin ne'e kapás loos, masih kalan hanesan ne'e mós fatin fresku nafatin. Tanba sidade Dili ne'e, la'ós de'it iha loron mak kapás, maibé iha kalan mós kapás, betul. Haree natureza mós kapás tebes. Ya, terus bagus ini, Pak. Ya. Ya, so maluk Happy Weekend sira, maski ne'e kalan tiha ona. Fatin komesa, iya, desde loraik kedas ami la'o tiha ona to'o kalan hanesan ne'e, maski kalan ona maibé fatin ne'e ita haree ba sei iha, hanesan, sei fresku nafatin, eh. Ambiente ne'ebé mak, ambiente ne'ebé mak fresku. Haree iha ne'e lixu mós la iha, fatin sira hanesan mesak. Moos de'it. Komunidade sira ne'ebé maka mai vizita fatin ne'e, hadomi mós ambiente, hadomi mós ita-nia fatin turizmu sira. Ya. Ya. Ne'e kau hamlaha tiha ona. Oh, maun hamlaha tiha ona? Iya. Ih, ha'u mós hamlaha tiha ona. Ohin kedas ita la'o husi lorokraik, to'o fali kalan tiha ona, ha'u mós sente hamlaha ona. Iya, iya, loos duni, iya, restaurante, oh, loos restaurante, ita bele dehan kantin, eh. Kantin. Kantin. Kan, ih, surprise ga. Kantin ida-ne'e, baibain sira loke iha tempu kalan. Iha tempu kalan, no, ha'u rona dehan iha ne'ebá ne'e, iha sate ne'ebé mak gostu tebes. Gostu la halimar, tenke bá koko. Ne'e mak ha'u hakarak surprise you there, okay? Okay, thank you. So let's have fun together. Let's go. So people, coming up next, Lauren ho Eno sei bá koko hahán ida ne'ebé sei halo kabun hamlaha alias kabembot. Nyam nyam. Ya, ita bá sisi kantin. Ida-ne'e mak ha'u dehan, fatin ne'ebé mak Ohin ha'u dehan ba maun Eno, maun Eno dehan maun Eno hamlaha to. Sin, entaun ha'u lori mai iha Sisi Kanting. Ida-ne'e fatin mak ne'e Sisi Kanting. Ohin ita foin tama de'it, ita horon tiha ona sate nia morin. Sate nia morin. Iya. Kleur. Ida-ne'e ba nia menu sira, Sisi Kanting, open husi 6 PM to'o 12 AM. So, di'ak liu ita tama ba laran langsung haree kedas nia menu sira. Oke. Langsung oin hamlaha to, iya, hamu hamlaha di'ak liu ita tama langsung de'it. Hello. Ready. Yes. Oke. Maluk HPW sira, ida-ne'e mak Sisi Kanting. Haree nia fatin ne'e kapás tebes, no? Ya, ambiente ne'ebé maka seguru tebes. Seguru tebes ne'e ba maluk HPW sira, ida-ne'e fatin ida-ne'e kapás tebes, cocok loos. Cocok loos ba tempu weekend nian. Ya, ou fim de semana nian. Mai nongkrong iha ne'e. Bele mai atu refresh. Dada lia hamutuk iha ne'e. Ya, mai. Oke. Di'ak liu ita langsung haree nia menu. Ya. Oke. Maun. Menu oin de'it. Maun, mana? Halo, mana? Halo, boa noite, mana. Boa noite, mana. Iha ne'e, iha menu, iha sate ayam, sate sosis, sate kulat, no mós ayam suwir sambal matah plus nasi. Iha ne'e ne'e, além de ida-ne'e, iha menu espesiál, ka lae? Menu espesiál, ya. Maka ayam suwir sambal matah. Oke, ami hakarak order sate ayam, sate sosis, sate kulat, no mós ayam suwir sambal matah. Oke, ami hakarak koko hotu ida-ne'e. Oke? Oke, obrigada. Oke, ita hein hela hahán mai. Tutur lai. Sambil refresh, kule-kule lai. Oke. Di'ak ba maluk HPW sira, ohin ita la'o husi lorokraik kedan, to'o kalan, ita sente hamlaha loos tiha ona, eh. Tapi ita mai iha fatin ida-ne'e, sei tama, tama langsung suasana ne'e fresku mai kedan ne'e ka lae. Fatin ne'e mós kapás, rame tebes, eh? Rame tebes, fatin rame tebes. Ne'e mós horon sate nia morin. Ne'e mós horon ne'e, dehan sate espesiál. Fatin ida-ne'e, ha'u hatete ona ba maun Eno, iha fatin ida-ne'e, iha sate espesiál ida. Halo, hamlaha. De'it, la kleur tan mai ona, ha'u bolu langsung de'it ona. Oke. Mana? Yep, hahán mai tiha ona. Oke. Hakarak husu koko to? Ya. Yep. Mai tiha ona, yay. Boa noite. Boa noite. Oi, gostoso. Obrigada. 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 Ida-ne'e sate. Obrigada. Ida-ne'e sate mak ha'u dehan ba maun ne'e espesiál tebes. Sate ida-ne'e mak ohin ha'u hatete ba maun ne'e. Ohin ami hatete dehan sate espesiál. Espesiál. Ida-ne'e mak sate espesiál. Let's try. Nia hahán kapás tebes. Akompaña mós iha deho, iha alfase mós iha tomate. Iha tomate mós. Oke, let's try. Koko uluk lai, ayam suwir sambal matah. Oke. Etu hamutuk ho naan. No mós liis, no mós liis, na'in manas. Oke. Let's try. So delicious. Yummy. Sabór tebes. Iha ne'e ai-manas, ai-manas la terlalu manas, ladún manas ida. Pas loos. Ne'e ho tanba ida nia naan, eh? Ya. Ya, ayam, ohin dehan ayam, eh? Ohin ayam potong ka ayam ne'e. Sira naan manu ida-ne'e. Ya. Nia kahur hamutuk ho liis. No mós ai-manas halo nia sabór aumenta gostu ida. Oke. Han tan dala ida. Koko la hotu. Ya, koko la hotu ida. Gostu tebes. Kalau kau kule barak tan, ne'e gostu la lima belas. Maluk HPW sira ne'ebé hakarak han sambal matah, liu mai iha Sisi Kanting. Ya. Oke, ita-boot sira lakon osan barak, ba iha fatin no. Bele hakat mai ke Sisi Kanting iha Kampu Alor, eh? Kampu Alor. Oke. Pode comprar sate. Depois, ne'e iha presu baratu loos, guys. Ya. Daripada imi gasta osan ba Restaurante boot, di'ak liu mai iha kantin ida-ne'e. Ne'ebé ho nia presu ne'ebé mak baratu tebes. Baratu tebes. Nia mós hahán ne'ebé mak sabór tebes. Yap. Sente delicious. Oh. Agora, koko lai sate. Oh, pokoknya sosis, sate sosisnya. Ya. Oke. Ah, ida-ne'e manuk kulat. Ini sosis. Gostu ka lae? Ini sabór tebes. Ya, bumbu mak kapás duni ka lae? Oke, ida-ne'e sate halo ho na'an kulat. Oke, ha'u hakarak koko lai. Oh. Sabór tebes. Sabór loos. Bumbu sate mak kapás tebes. Ya, bumbu tau hamutuk sate, kecap, korai. Bumbu hatene ida-ne'e halo ho nia bumbu saida karik kapás loos ne'e. Ne'e rahasia secret sira-nia. Ya. Kapás loos, atrae tebes. Di'ak liu maluk Happy sira mai koko duni iha sisi kantin tanba kapás loos. Gostu tebes. Gostu loos. Harus tekan hangat. Na'an kulat semuanya. Na'an kulat. Ya, sira tunu halo didi'ak hela ne'ebé la toos. Ya. Pas. Sei eskada liu karik, ya? Iya, kayaknya eskada liu. Halo nia pas loos. Ya. La terlalu toos, tapi pas-pas, guys. Sama pas-pas. Koko banyak sate moe, sudah. Oh, kalau koko nia bumbu ho etu. Ya. Nia molho. Para koko nia molho ho etu. Ya. Akompaña ho etu. Okay, let's try. Kapás loos. Sabór demais. Afinál, ita han, akompaña mós. Akompaña ho nia, fresku. Akompaña ho sate nia molho, kapás loos. Ho etu kapás loos. Sabór tebes, eh? Ya. Halo, halo, aku parah nanti deh. Akompaña tan ho nia molho. Ayo, ita ohin koko ona sate kulat tanba sate sosis, agora koko fali ayam totop. Na'an manu coy, coy. Iya. Na'an manu coy. Nia molho pergosto, né? Iya. Oke. So good. Oke, satu, dua, tiga. Let's try. Sabór demais. Nia molho korai ne'e memang tama to'o laran, ya. Kalau ita hakarak han. Kapás loos. Han ho etu kapás. Gostu loos. Di'ak liu kalan imi hamlaha, mai liu hakat liu mai iha sisi kantin. Iya. Ai, kuma kalan, la tein tanba kona servisu. Se imi kole servisu, imi kole tiha ona, imi la tein iha uma, hakat liu mai iha ne'e de'it. Kampung Alor, ya? Mai iha Kampung Alor, fatin iha Kampung Alor, guys. Besik masjid, eh? Masjid, ya. Masjid. Ya. Kasih hamburger sana. Ya. Sama manas demais, ya? Ya, itu manas ya. It's normal, it's pas-pas. Pas-pas. Ya, nivel 1 karik. Ya, ita hamburger tiha ona, ita order lai nia drink. Drink, ya. Oke? Oke. Mau, mana? Sini ya, tong. Ita hein. Halo, mana? Mana iha ne'e, kona-ba hemu nian ne'e? Sorry, sorry. Ya. Ya, ayam isi. Itu ya, pucu. Es buah. Es buah. Supaya jus. Depois iha ne'e iha nia menu espesiál liu, iha ne'ebé, iha ne'e. Menu espesiál liu, Oreo milkshake. Oh, es buah. Oke, ami ida-ne'e pesan ida-ne'e de'it. Oke, ami order ida-ne'e. Oke, obrigada, mana. Obrigada, mana. Ita moe ita koko to'o hahán, tanba ita hakarak sei hemu, eh? Hakarak hemu fali, koko fali. Perlu hahán sira tuur ba kraik. Ne'e kedas. Oke. Usa, seidauk gosok, han fali. Lanjut. Amen terasi. Kontinua. Di'ak maluk feto-kain sira hotu. Karik ita han tiha, ita presiza mós atu fase hemu, loos ka lae? Loos. Karik hemu jus ruma. Iha ne'e mós jus mesak kapás de'it. Jus mesak kapás. Ho folin ne'ebé maka baratu tebes. Baratu tebes, guys. Let's try. Hakarak koko mós nia alfase. Ya. Oke. Let's try. Ini some tissue. Bagus. Ne'e menu han simples tebes? Simples maibé gostu. Ya, gostu. Nia sabór iha. Iha mós alfase, iha mós tomate. Ya. Mós akompaña. Oke. Oke. Oke, obrigada. Ini Oreo? Obrigada. Oreo milkshake. Obrigada. Oke. Let's try. Let's try this. Oke. Ini hanaran es buah, guys. Es buah, let's try. Ini? Sabór tebes, eh? Oke. Let's try. Ini es buah. Ini iha avokado. Iha avokado, iha banana. Wow. Let's try. Oreo mixer. Oke. Tahan. Hemu tuir lai. Oreo. Oreo mixer. Depois ini sira kahur ho susubeen. I don't know, nia susu saida. Tapi gostu halimar. Okay, let's try again. Nia avokado. Good. Oi, akompaña sate, agora. Pasivu, agora. Oreo milkshake ne'e es buah. Koko tan nia banana. Nia sira halo ho iPhone, produtu lokál, eh. Gostu halimar, segar, fresku. Oke, try again. Halo gostu mós lakon. Fresh. Gostu. Langsung hemu. Abel koko tuan? Abel hemu. Wait. Oke. So good. Fresku, halo aumenta fresku, semangat. Hanoin katak ita la'o husi lorokraik to'o kalan kosar, mai langsung hemu ida-ne'e. Ui, kapás loos, guys. Halo ita-nia enerjia fila fali ne'e ka lae? Halo forsa liután. Halo forsa liután. Hakarak koko ka? Iya, hakarak koko. Hakarak ha'u fó han ka? Fó hemu ka? Oke. Ini biar halus. Oke. Let's try. Oke. Hanesan. Yummy? Hanesan. Ne'e, sira hela. Sente hanesan. Fresh. Fresku. Kakun ho ai-fuan produtu lokál, eh? Ya, mós la halimar. Ita tenke promove duni ita-nia produtu lokál, ne'e ka lae? I uza nafatin ita-nia produtu lokál, ita uza sira seluk, maibé ita uza mós ita-nia, ita-nia rasik. Ita-nia rasik. Yes. Povu kuda, governu sasán. Ai, asik. Loos. Oke. Oke, koko tan. Oke, oke. Oi. Oi, ita troka koko ona hahán sira-ne'e no mós Biasa kan ho nia es buah. Es buah. Tanba saida mak ida-ne'e gostu loos. Iya. No mós ita nia hemu ne'e Gostu la halimar, tastes good. Nia han sabór. Nia han sabór, di'ak liu ita bolu diretamente na'in ba Sisi Kanti nian. Oke. Oke. Mana? Sudah lihat hamutuk ho mana lai. Halo mana, boa noite. Oke. Still lai mana? Oke. Nia fatin mós kapás, ba maluk Ipeyuken sira. Nia fatin mós kapás, nia ema mós bonita. Nia han sabór tebes, eh? Halo, nia han sabór tan de'it. Oke, mana, mana di'ak ka lae? Iya. Uza, di'ak hela de'it, fatin kapás loos ne'e, fresku halimar. Oke, mana bele esplika, ui, ami han tiha ona hahán sira-ne'e kapás loos, nia sate, nia sambal, ayam suwir sambal matah, kapás loos, nia sabór gaia loos, kapás pas, depois nia minuman, nia kona-ba nia hemu, nia mós kapás loos. Ne'e, nia prosesu halo ida-ne'e halo oinsá, idea ne'e mosu husi ne'ebé mak bele halo hahán kapás hanesan ne'e? Ida ayam suwir ne'e, ya? Ya. Ayam suwir ne'e tau be saida, na'an manu, lesa loron tiha. Depois tau be saida, sambal matah, husi ami-nia reseita rasik. Ya, ya. Depois be ami tau uitoan olive oil para halo nia morin. Oke. Ya. Kona-ba sate? Depois, iha kona-ba sate, ami iha ami-nia molho rua. Ida be saida? Sate bumbu be kacang, ida pedas ne'e, ho rai ne'e. Depois ami tau tan ami-nia molho uitoan para hodi halo gostu. Depois, iha tan nia molho ida fali, ida kecap. Oke. Kecap ne'e, ami tau nia derok, depois ai-manas, para halo manas. Ya. Sate natural. Ya. Es buah, ha? Halo rasik, sin. Ami halo rasik hotu. Ne'e husi família laran, husi uma laran rasik. Sin, ami, iha ne'e, nia staff família hotu. Sin, prima, primu. Sin, loke Sisi Kanti ne'e iha sá loron, sá tinan? Sá tinan, eh? Sá tinan. Iha foin daudauk. Foin daudauk. Iha 2019? 2019. Oh, iha sá fulan? Komesa husi fulan Abríl. Abríl. Oh, Abríl to'o agora. Abríl. Entaun Sisi fulan neen. Ya. Oh, Sisi Kanti maski nia foun, foin harii, maibé nia hahán, nia menu mós kapás de'it. Ya. Ne'e ohin ami hatete ne'e ba maluk Happy Weekend sira, ohin ami hatete katak lalika bá fatin seluk, mai iha Sisi Kanti, mai iha Sisi Kanti tanba iha ne'e mós ha'u rona dehan baratu de'it. Sin, sin. Ohin hahán nia folin baratu tebes. Presu paling karun liu maka karun liu mak? 2, 3 dolar tanba nia sangria. Paling? Sin. Ami mós iha sangria. Ya, mós sangria. Presu paling karun liu mak 3 dolar. Ya, oke. No mós, iha presu paling karun mak? Paling karun liu mak 3 dolar. 3 dolar ne'e. Ba maluk Happy Weekend sira. Ne'e paling karun mak 3 dolar ona ne'e. Iya. Imi bá fali fatin seluk restoran boboot ne'ebá ne'e liu 3 dolar tan. Nia folin seluk fali, nia folin seluk fali. Maibé di'ak liu hakat mai Sisi Kanti, iha weekend, iha tempu weekend, hakat mai Sisi Kanti, iha fim de semana. Sin. Hakat liu mai Sisi Kanti atu bele tes sira-nia hahán sira-ne'e. Menu hahán ne'ebé mak oioin de'it, eh? Oioin de'it ne'e. Nia hahán mesak kapás de'it, guys. No mós? Ami loke husi komesa tuku 6 loraik. Oke. To'o jam 11 kalan. To'o jam 11 kalan. Oh, ne'e kapás tebes ba maluk Happy Weekend sira, tanba ne'e loke iha kalan tan. Ne'e mak ohin ita dehan. Iya, mak ne'e. Maluk Happy Weekend sira ne'ebé mak sente kolen loos, kalan lakohi te'in, hakat liu mai Sisi Kanti para hola langsung de'it sira-nia hahán, tanba iha ne'e baratu tebes. Kona-ba ayam suwir sambal matah plus nasi ne'e, nia presu hira? Nia presu 2 dolar, 2 dolar sih. 2 dolar de'it? Kapás. Ho nia etu kera hamutuk mak 2 dolar, 2 dolar de'it. Es buah, sin. Es buah 1 dolar, depois nia Oreo milkshake 1 dolar. Kona-ba nia orderan, ema atu hatene. Iya, ema atu hatene kona-ba oinsá atu order hahán. Basic ne'e mós dook, eh? Iya, dook, ne'e oinsá. Atu order hanesan. Atu order bele liuhusi ami-nia nomor WhatsApp, ami tau tiha ona iha ami-nia page. Oh, ba mana sira-nia page mós iha? Iya, sin, ami-nia Facebook page, Sisi Kantin, no mós Instagram page mós iha, Sisi Kantin hotu. Ya, oke. Depois bele kontaktu liuhusi nomor WhatsApp ne'ebé mak tau tiha ona iha ami-nia page. Page Instagram no mós Facebook ninian. Sin, sin. Ya, kona-ba orderan, sira kuandu order ne'e, mana sira mak langsung antar bá ka sira mai foti langsung ne'e? Mós agora daudaun sira mai foti langsung, tanba ami seidauk iha transporte. Sin, seidauk iha transporte, ami foin loke. Ne'ebé agora hanesan sira order husi WhatsApp ou Facebook ou Instagram, sira bele mai foti kantin. Oke. Kona-ba orderan, sira-nia presu nafatin hanesan ka? Iha mudansa uitoan, ka iha mudansa uitoan? Presu hanesan. Presu hanesan nafatin. Sin, presu hanesan nafatin. Oke. Oke, mana, kona-ba fatin ne'e, atu hakarak hatene liu kle'an liután kona-ba Sisi Kantin ne'e, bele share took nia fatin ne'e. Atu hatene liu kle'an liután kona-ba fatin, kolega sira bele bá vizita ami-nia page iha Facebook, CNC Kantin, bele hatene kle'an liután iha ne'ebá, kona-ba ami-nia fatin, ami-nia lokasi, parte to'o ne'ebé ne'ebé, ami esplika klaru tiha ona iha ne'ebá. Di'ak, oke, ba maluk Happy Weekend sira, hakarak hatene kona-ba fatin Sisi Kantin ninian, ohin mana hatete katak bele cek, bele asesu liuhusi sira-nia sosial media. Page, Facebook, sosial media, Facebook, no mós Instagram. Instagram, CNC Kantin. Iha ne'ebá bele esplika klaru liután ba ita-boot sira, kona-ba sira-nia fatin, no mós sira-nia hahán, sira sempre share iha sira-nia page, iha sosial media sira-nian rasik. Oke. So, ha'u la sente katak ita hamaluk ona maluk Happy Weekend sira husi ohin loraik to'o fali kalan, iha minutu balu nia laran, ami hamaluk ona ita-boot sira. Ba maluk Happy Weekend sira mak hakarak hato'o ita-boot sira-nia sujestaun ka krítikus, bele manda liuhusi númeru telemóvel iha ekran. No, ba maluk Happy Weekend sira ne'ebé mak hakarak ami vizita ita-boot sira-nia fatin, eh? Bele mós manda ita-boot, bele mós manda liu kontaktu ami liuhusi númeru iha kraik ne'e. Ya, gitu. So, no mós ami sei promove ita-boot sira-nia fatin ne'ebé mak mesak furak no hahán, ami sei bá tes hotu, koko hotu, hahán sabór, eh? Sabór ita-boot sira-nia fatin, ya, hahán mesak kapás. Oke. So, ha'u sente mak ne'e de'it, obrigada barak ba mana. Mana sente. I hasoru malu fali ho ami iha episode tuirmai. Happy weekend. Let's have fun together. Yay. Bye bye.